Нохчийчуьрчу гергарчу нахе дӀаделла Шемара Эл-Хол лагерера Москва кхачийна хилла ши бер. Дагестане дӀакхачийна 17, Пензе диъ, шиша Кемерово, Волгограда а мехкашка. Кху беттан 16-чу дийнахь тӀеман министраллерчу кеманца уьш Москва схьакхачийна хилар хаийтира Оьрсийчоьнан берийн омбудсмено Кузнецова Аннас. Цо бахарехь, берийн рогӀера тоба ю Шемара Оьрсийчу дӀайига гулъеш. Малхбалехь тӀемаш лаьттачу мехкашкара кӀелхьардоккхуш кху шерашкахь Оьрсийчу дӀадигина 224 бер. Белхан низам талхорна таӀзар кхайкхийна ГӀалгӀайчоьнан экономика кхиоран министрана. Зудчо шен урхаллехь болх беш гергарчу стагана дика болх барна луш долу ахча яздина хилла. Ца хаийтина цо шен лакхарчу хьаькаме шен уллерчу гергарчу стагана ша совгӀат дойла. Товбеца баттахь прокуратуро таллам болуьйтуш бен ца бахьийтина цо лакхарчу урхалле ша совгӀат деш хиларх лаьцна хаам. Цо ахча яздина цуьнан гергара стаг шен лаамца дӀавалийтина даржера, боху Оьрсийчоьнан инарла прокуратурин пресс-секретаро. Ткъа министр йисина шен даржехь. ГӀалгӀайчуьрчу хьаькамех иттаннашна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх гӀаттийна кху тӀаьххьарчу шарахь. Кху шеран аьхка бехктакхаме озийра ГӀалгӀайчоьнан премьер-министр Ӏийна Гагиев Руслан. Шена даржо лучу бакъонел совваларна бехке ву иза. Республикан бюджетана цо дина 38 миллион герга зе. Оьрсийчоьнан эскаро ен харж лахъен некъ лехха финансийн министралло. Оцу хьокъехь кечдина документ хьажийна цо пачхьалкхан кхерамзаллин кхеташоне. Харжаш лахъеш бечу хьехамех хьалхарниг бу эскарера даржаш 100 эзарна лахдар, аьлча 10%. Оцу Ӏалашонца финансисташна гарехь, дӀадаха тарло белхалой боцуш деса лаьтта а, эшначу хенахь тӀаме хьовсош боцчийн а даржаш. Медикийн, хьехархойн, кадраш латточу эпсарийн, финансистийн, юристийн, кхача а, йийбар лелочу белхалойн а даржаш. Ткъа эскархо пенсе воьду хан дӀаяхьа еза 30 шаре кхаччалц аьлла хета финансийн министралле. Ши бутт хьалха президента Путин Владимира шен омрица юхадаьккхира лакхарчу даржашкахь болчу эпсаршна ховхазах бина куйнаш лелор тӀедожош долу низам. Куйнаш хуьйцур ду механа дорах нислучех.